533 ʻo e himi, 533. Ko e taimi ʻoku ʻikai mohe, ʻoku lakalaka atu he vaʻe hono saliote, ʻoku takamilo maʻu, takamilo, takamilo, takamilo hono vaʻe, takamilo, ka tau ʻilo, ko e fakaʻau ki fale, ʻio, takamilo ai pē, ka tau hangahanga fai pē ʻo tau fakaʻau ki fale. Veesi fakaʻosi, kae ʻumaʻā ke meʻa tēpuna ʻoku tau faʻa lelu ai, pe faingataʻa pe faingofua, kae fakaʻau ki ʻapi. Meʻa pē ʻo muʻa ke tau lotu. ʻApā Tamai, ʻoku mau kau fakataha mo e muʻaki lotu ʻo e efiafi ko eni. ʻA e fakafetaʻi atu ʻi he faingamālie ʻoku mau ʻinasi ai ʻi he efiafi fakaʻosi e fononga naʻa mau fai he taʻu ko eni. Pea mau lea fakataha pea mo e Saame 119. ʻEiki, fakaʻā homau mata, ke mau mātā meʻa toufeiva ʻi he mana pea mo e ngāue ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia, pea mau fai eni tuʻunga ʻi ho huafa Sīsū, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa he fila. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia houʻeiki, fānau pea mo e fanga mokopuna ʻa matāpule. Fakatapu foki heni ki he faifekau pule, faifekau ʻo e healing, faifekau ʻo e youth, faifekau ʻo e worship. Fakatapu foki ki he sētuata ʻo e siasi, ongo kaungāngāue, talavou pea mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau he efiafi fakakoloa ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakakakato e malanga fika ʻuluaki ʻo e 2016. ʻOku ou tui ko e efiafi ni, ko e efiafi kuo mahinoʻi ʻe he Kalisitiane kotoa pē. Ko e efiafi ni, ko e efiafi ia ʻoku taku ʻe he Kalisitiane, ko e efiafi ke fakaʻosi ai e taʻu pea mo e fononga naʻa tau fai, pea mei Sānuali ʻo aʻu mai ki he efiafi ni. Pea ʻoku fakamanatu ia ko e efiafi, pe ko e pō fakaʻosi taʻu. Pea ko e kakai tokolahi ʻoku nau hanga ʻo fakamoʻoni, ko e efiafi, pe ko e pō fakaʻosi taʻu, ko e ngaahi malanga ʻe fakakakato mo e ngaahi ouau, pea kuo ʻosi mahinoʻi pē ia ʻe he taha kotoa pē. Pea nofo ai e fakakaukau ʻa e Kalisitiane he taimi lahi mo e kakai tokolahi, ke nau hanga ʻo fakakaukauʻi pe ko e hā e ngaahi polokalama ʻe fakakakato ʻi he fakaʻosi taʻu. Ka ke fakakaukau ki he ngaahi polokalama kehekehe. ʻOku ʻikai ko e fakaʻosi taʻu, ko e ngaahi polokalama kehekehe ʻoku tau fononga mai ai ʻi he taʻu ko eni, tatau pē ʻi he faiʻaho, ʻi he putu, ʻi he mali, pe ko e reunion. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻosi pea ʻoku hohoi e taha kotoa pē ke nau ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe hoko ʻi he kātoanga ko ia. Pea ko e taimi te nau ʻilo ai e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻo aʻu ki he ngaahi palopalema fekauʻaki hangē ko e ʻekisiteni ʻoku tau fanongo ai ʻi he ngaahi ongoongo. Pea ko e taha kotoa pē ʻoku hohoi ʻa hono loto ke ne ʻiloʻi pe ko e hā e ngaahi meʻa naʻe hoko. Efiafi ni ʻoku kehe. ʻOku kehe e ngaahi ongoongo ʻo e efiafi ni. Ko e ongoongo ʻo e fakafetaʻi. Ko e ongoongo ʻo e maʻalali ʻo e fononga naʻa tau fai he taʻu. ʻOku hangē ko e fakalotolahi ʻuluaki ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻikai ko e fononga naʻe faingofua. Ko e fononga naʻe faingataʻa. He naʻe lahi hono peau. Kae fakafetaʻi ʻeku moʻui he efiafi ni. ʻOku ou lave ʻi he tāpuaki ʻo e efiafi ni. Ko e hangē ko e meʻa naʻe meʻa ʻaki ʻe he faifekau ʻo e iufu. Tuku e tangata ki mui. Mahuʻinga e fekau ʻo e efiafi. Ko e ʻomi folofola he efiafi ni. Kamata ʻetau ngāue he efiafi. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ko ia ʻe Maʻake. Ko e vahe 13. 33 ki he 37. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻo toki meʻa pē ki ʻapi ʻo lau. Te u toʻo pē veesi 33. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou fakaʻamu pē kinautolu ʻoku ʻi ai mo ʻenau ngaahi folofola heni. Ke meʻa mai mo ia mei ʻapi, toe huke pē ki Hepelū, vahe 11, pea ko e 24 ki he 26. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u ngāueʻaki e ongo folofola ko ia he pō ko eni. Veesi 33, tohi he Maʻake, vahe 13, pea ʻi hono fakalea. Mou tokanga, mou ʻā pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe fakakū hono taimi. ʻOku ʻi ai e kaveinga ʻoku ou ʻomi he efiafi ni, ʻoku pehē hono fakalea. Mou tokanga, ko e taimi ʻe hoko mai. Mou tokanga, ko e taimi ʻe hoko mai. ʻOku ou tui ko e talanoa ʻo e efiafi ni, hangē ko e meʻa ko ia ʻoku ou lave ki ai, ko ʻetau ʻunu mai he efiafi ni ke tau kātoangaʻi ha meʻa ʻoku teʻeki hoko mai. Ka kuo pau ke hoko mai. Ko ʻetau ʻunu mai ko ē he efiafi ni, ko ʻetau kātoangaʻi ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau sio kitautolu ʻo ʻilo. ʻOku ou tui ko e kiʻi miniti siʻi pē mei heni, kuo tau aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e pō ko eni. Pea ko e tataki ʻeku tokanga he efiafi ni ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū pea mo ʻene kau ako. Ko e hili ʻene fononga mai ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako mei he temipale, ko ʻenau hū mai ko ē ki tuʻa, kamata leva ke talanoa e kau ako kia Sīsū mo nau fakafehuʻi ʻa Sīsū. Talaange ʻe he kau ako, taha e kau ako, talaange ʻe Sīsū, meʻa ange ki he temipale, fakamanavahē. Ko hono hiki ko ē ʻi he tohi fakapālangi, meʻa fakaʻofoʻofa. Sio e kau ako ki he fakaʻofoʻofa ko ia ʻo e fale. Nau sio ki hono teuteuʻi, ki hono masani. Hangē ko ia ʻoku tau meʻa ki ai he pō ko eni. Fakaʻofoʻofa hono teuteuʻi. Ka hanga ʻe Sīsū ʻo feʻi e fakakaukau e kau ako ʻi he fehuʻi ko eni, talaange ʻe Sīsū, ʻio, ʻio, ʻio. Fakaʻofoʻofa e temipale. Ka mou ʻilo ha meʻa, ko e maka kotoa pē ʻi he fale ko ena kuo pau ke holoki ia. Hanga ʻe Sīsū ʻo feinga ke ne akoʻi e kau ako ke ʻoua ʻe nofo ʻenau tokangaʻi he fakaʻofoʻofa. Hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi Palōveape ko Solomone. ʻOua te tau nofo ʻi he fakaʻofoʻofa, he ko e ngaahi meʻa ʻe mole. Talaange ʻe Sīsū, maka kotoa pē heni kuo pau ke holoki. Taki leva ʻe Sīsū e kau ako ʻo nau ō ki he moʻunga ʻŌlive ʻo hanga ki he temipale. Fai ai ʻe he kau ako e ngaahi fehuʻi kehekehe kia Sīsū. Tau pehē pē ko e ngaahi fehuʻi naʻe fai ʻe he kau ako kia Sīsū. Ko e fakaʻamu ʻe he kau ako ke mahinoʻi pe ko e hā koā e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e maka kotoa pē ʻi he temipale kuo pau ke holoki ki lalo. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻene ngaahi talanoa fakatātā ke fakamahino ki he kau ako, ko ʻeku talanoaʻi atu eni ʻa e ʻamanaki ke u toe foki mai ke maʻu kimoutolu ki he ʻapi teuteu. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ki he kau ako heni, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou sio ki ai, heʻikai tolonga ia ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Talanoaʻi ʻe Sīsū heni, pea ʻoku ou ʻilo ko e taha kotoa pē, kakai lalahi, ʻoku ou ʻilo ko e fānau, kuo nau hanga ʻo mahinoʻi e taimi ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū. ʻOku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku nau hanga ʻo fakaʻikaiʻi. Fakaʻikaiʻi e toe foki mai ʻa Sīsū, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi tui faka-Kalisitiane niʻihi ʻoku nau tui kinautolu ia ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha Sīsū ia. Pea ʻoku nau kei tali pē kinautolu ki he Mīsaia ke foki mai. Pea ko e kau faifekau ʻoku nau hanga ʻo malangaʻi ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha punakaki ia pe ko Sīsū. Heʻikai ke toe foki mai ʻa Sīsū. Ka ʻoku talanoa ʻa Sione vahe 14, talaange ʻe Sīsū ki he kau ako, ʻoua naʻa puputuʻu homou loto. Mou tui pīkitai pē kimoutolu ki he ʻEiki. Tui pīkitai kiate au foki. Koeʻuhi ʻe ʻi ai e ʻapi ia te u ʻalu ʻo teu pea mo kimoutolu. Pea te u toe foki mai ke maʻu kimoutolu. Fakamahino pē ʻe Sīsū, ko ʻene teuteu ʻe ʻalu pea toe foki mai. Ko e pō ni ʻoku tau hanga ʻo fakamanatu he pō ni, ʻamanaki eni ke tau hū ki he taʻu foʻou. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoholi ki ai e moʻui ʻa Sīsū ʻi he efiafi ni, ke tau tokanga ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hoholi mai ki ai e moʻui ʻa Sīsū. Hangē ko e veesi ʻo e efiafi ko eni. Tokanga mai ʻa Sīsū kiate kitautolu. Foʻi lea ʻuluaki ko e talanoa ki ai e veesi ko eni, mou tokanga. Mou tokanga. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau hū ai ki ha feituʻu, tau pehē pē ke ʻi ai e ngaahi feituʻu, ʻi ai e ngaahi saini ʻoku ʻasi mai ai ko e fakatokanga. Kapau ʻoku tala mai ko e ngaahi meʻa ko ia ke tuku, pea mahino ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fakatuʻutāmaki. Pea kapau ʻoku tala mai ko e meʻa ko ia ʻoku ngofua, pea mahino ʻoku faingofua e ngaahi feituʻu ko ia. ʻOku ʻosi ʻi ai e ngaahi saini, ka ko e ngaahi saini ʻoku tala mai, fiemaʻu ke tau tokanga. Pea ko e saini ia ko e folofola ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ko ha saini ia mei ha palōfita, pe ko ha faifekau, pe ko ha sētuata. Ko e saini ʻo e efiafi ko eni, ko e saini ia pea meia Sīsū. Ko e tōtonu ia pea mei he fofonga ʻo Sīsū. Pehē ʻe Sīsū, mou tokanga. Ko e fehuʻi ʻo e efiafi ko eni, fēfē ʻeku tokanga? Fēfē hoʻo tokanga ʻi he ngāue ʻoku ke fai he taʻu ko eni? Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe ʻikai ke ke tokanga ki ai? Naʻe tokanga mai ʻa Sīsū kiate koe, ka naʻe ʻikai ke ke tokanga ki ai? Fēfē hoʻo moʻui fakaʻaho? Fēfē ʻeku moʻui fakaʻaho? Fēfē ʻeku tauhi hoku fāmili? Fēfē ʻeku tauhi hoku fatongia? Ko e talanoa ia ʻoku ʻomi ʻe Sīsū he efiafi ko eni. Tokanga. ʻOku hangē ko e kaveinga ʻo e efiafi ko eni. Tokanga he ko e taimi ʻe hoko mai. Meʻa ni te tau fononga pē mei Sānuali ʻo aʻu mai ki he pō ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakahōifua ki he ʻEiki ʻi heʻeku moʻui he taʻu. Pea tokanga mai ʻa Sīsū pe naʻe hā hoʻo ngāue he taʻu. Pe ko e hā e fatongia naʻe ʻomai. Tokanga mai Sīsū ke fakaʻosiʻosi hoʻo moʻui he taʻu. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku fai ʻe hōifua ai ʻa Sīsū kiate au pe ʻikai? Fēfē ʻeku tokanga? Ki he veesi ʻo e efiafi ko eni, ko e meʻa lalahi ʻe tolu. Tokanga ki he veesi ko eni. Ko e ʻuluaki ko e tokanga. Pea ko hono ua ko e ʻā. Ko e taimi lahi ʻetau fononga ʻoku tau ʻā pē. Tau ʻā pē kitautolu ʻo fai hotau fatongia ka ʻoku ʻikai ke tau tokanga. Tau ʻā pē kitautolu ʻo fai hotau fatongia fakafoʻituitui, fakafāmili, ka ʻoku ʻikai ke tau tokanga. ʻOku lava pē fili ke hū mai. Ke ne fafanga ki he kau ako. Teu e mavae. ʻAmanaki ke tau mavae pea mau tau ko ē. Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe ʻikai ke tokanga ki ai. Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe ʻikai ke fakatokangaʻi. Naʻa ke mohe he fai ha fatongia. Naʻa ke mohe he tauhi ho kaungāʻapi. Naʻa ke mohe. Hanga ʻe Sīsū ʻo fafangu kitautolu. Talamai ʻe Sīsū, faifekau, fiemaʻu ke ke ʻā. ʻOku ʻikai ko e ʻā ho ʻatasi, fiemaʻu ke ʻā ho laumālie. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ki Loma. Ko hono veesi 23. Ko e tokonaki ʻa e hala ko e ʻauha. Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ki he moʻui taʻengata. Siasi, kau ʻaʻahi. ʻOku ke tokanga nai, pe ʻoku ke ʻā nai ke fai ho fatongia? Hala ʻEiki ʻo fakamoʻui, ko e meʻa naʻe vahevahe ʻe Uēsi pē efiafi ko eni. Nofo ʻa e meʻa ʻo fehuʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku fakamoʻui ai koe, fakamoʻui ai au. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e hā e meʻa ʻoku ta kei hao ai he ngaahi ʻekisiteni lalahi ʻoku hoko ʻi māmani? Hā e meʻa ʻoku ke kei moʻui ai, ko e hā e meʻa ʻoku ke kei moʻui ai? Talamai ʻoku tonu ha fakafeangai. Pehē ʻe Paula, Loma vahe 3 veesi 23. Meʻa pē ʻe taha ʻoku tau tofuhia ʻetau tatau ai ko e angahala. Ka ko hono fehuʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku kei hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui au. Talamai ʻoku ou malava ke tauhi pē au au. Ka koeʻuhi ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu mai ʻe he ʻOtua ki heʻeku moʻui, lolotonga ʻeku maʻu e mānava ʻo e moʻui. Fakaʻosiʻosi toe lau miniti. Te tau ikuna e taʻu ko eni. Hepelū vahe 11 pea ko e veesi 24 ki he 26. Ko e fakaʻamu pē ke toʻo mai ia, fakaʻosi ki ai e malanga he efiafi ko eni. Ko e moʻui ē naʻe ʻia Mōsese. Talanoa he folofola ko eni, ko e fakaʻamu ke toʻotoʻo ko e ngaahi pē efiafi ni. Koeʻuhi ko ʻetau taimi. Naʻe malava Mōsese ke fai ʻene fili. Ke sītuʻa pea mei he ngaahi tāpuaki naʻe ʻinasi ai ʻi ʻIsipite. Liʻaki ʻe Mōsese ʻa e lakanga naʻe ʻi ai, ko e ʻea ki he taloni. Liʻaki ʻe Mōsese e koloa pea mo e lāngilangi. Ko e hā hono ʻuhinga? Kae muimui ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻi hoʻo moʻui he efiafi ni ʻoku ke fakaʻamu ke liʻaki? Ko e fehuʻi ia. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻi hoʻo moʻui pe ko ha meʻa ʻoku nofo ʻi heʻeku moʻui ʻoku ou fiefia ai he ʻaho kotoa pē? ʻE lava nai ʻo liʻaki? Mōsese, naʻe ʻikai tokanga Mōsese ki he lāngilangi. Ka ko e meʻa ʻa e tama ʻi he kātoanga. Tau ʻosi lava pē ke tau ʻilo. Fakalāngilangiʻi e tokotaha birthday. Hiki hono fuʻu koloa. Teu hono kātoanga. Noa pē ia kia Mōsese. Ka ʻa Mōsese naʻe fiefia mai ʻi māmani ʻo liʻaki. Kae muimui ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻAlu hifo e talanoa ʻi he vahe ko eni ʻo aʻu ki he veesi 25. ʻI ai e ngaahi meʻa naʻe puke ʻe Mōsese. ʻUluaki naʻa ne hanga ʻo liʻaki. Veesi 25 ʻoku talanoa naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo puke e ngaahi meʻa. Naʻe puke ʻe Mōsese ke pipiki ki he kau lotu kotoa pē ʻo haʻa ʻIsileli. Liʻaki e lakanga, liʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku langilangiʻia ʻi heʻene moʻui. Kae hopo mai ʻa Mōsese ke kau hono lauʻikoviʻi fakataha mo e kau lotu ʻIsileli. Ko e hā e meʻa ʻoku ke puke ʻi he pō ni? Ko e hā e meʻa ʻoku ke kei pukepuke ʻi he pō ni ke ke tūʻuta mo ia ki he kolo foʻou kuo teu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Ko e hā e meʻa ʻoku ke kei kuku? Ko e hā e meʻa ʻoku faingataʻa ʻi hoʻo moʻui ke tō? Ke kei kuku pē ia ko e pō ni. Faifekau mālō pē malanga. Ko e faʻahinga loto ia ko eni he ʻikai toe lava ia ʻo tō. Te mate pē au mo ia. Ko e pō lelei ia ʻo e efiafi ko eni. ʻOku fakaafeʻi e taha kotoa pē ʻi fale ni. Tuku muʻa ke tau tukulolo kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka meʻa naʻe ʻikai ke ke tokanga ki ai ʻi hoʻo fononga he taʻu ko eni. Pea hoko ko e palopalema ki hoʻo moʻui, ki heʻeku moʻui. Ko e uki ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ʻikai tōmui. ʻOku ʻikai ke tōmui hoʻo tukulolo ʻi he pō ni, ka ke tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. Moʻui leva ʻofa e talamai. ʻIkai pē ha taimi ʻe tuʻu. Ko e ʻofa e Tamai ʻoku ʻikai ha taimi ʻe liliu ai. Ko e ʻofa e Tamai ʻoku ʻofa mei he pongipongi ki he pongipongi ʻe taha. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku ta fononga mai he taʻu ko eni. Ke faifekau pule, kāinga siasi. Pea naʻe ʻi ai e fōtunga ko Sihova mo Moʻuaka. Fānau ʻi Pea naʻe ʻi ai e fōtunga. Pea naʻe ʻi ai e lea. Tau vivila. Ko e fānau. Pea naʻe ʻi ai e moʻui ne mamahi ko e ʻuhi. Pea ke hūfanga atu. Tuku e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne fai hoʻo fakatauʻatāina. Pea tuku muʻa e tokanga ia kitaua. ʻAmanaki ke ta tūʻuta ki he taʻu foʻou. Ta maʻu e tokanga, tokanga mai kia Sīsū he efiafi ko eni. He ko e taimi talamai. Ko e ta fononga ʻoku ʻikai ke ta ʻilo pe ko fē taimi ʻe ui ai kitaua. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki.